6 luna pasá, mas ku 6 luna pasá, primintí ku lo mira un redukshon òf ku lo a programá un redukshon pa e luna ku a pasa, pero te ainda nada no a tuma lugá. ATIA ta hopi preokupá ku e desaroyo aki. Komo minister di Komersio, kon bo ta mira e desaroyo aki? Ami tambe ta hopi preokupá riba e desaroyo aki i mi por kompartí ku abo dje ku tin un diskushon grandi andando ku kompanianan estatal sobre e permiso ku a wòrdu duná pa oumentá e preis di awa koriente, espesialmente esun di koriente, tabata pa 6 luna i el a vense 1 di febrüari. Asina ta, nos posishon ta ku e faktura di febrüari ta den violashon di e concessievoorwaarden. I tin diskushon andando na e momento aki ku Elmar i gobièrnu ta pone ta bezig ku esei i ta en espera di un propuesta di parti di Elmar, pero na e momento aki nos ta kere ku pa por a reahustá e tarifa per 1 febrüari mester a entregá un petishon motivá na gobièrnu. Nos no a haña esei na tempu. Dus den mi konsepto no ta kumpliendo ku lokual ku a palabrá i ku ta awor aki e bala ta bèk den skochi di e kompanianan estatal pa e siman aki bin klaridat riba esei, pa bin un breakdown kompleto di kiko e preis lo mester ta per 1 febrüari, pasobra esei ta e permiso ku a wòrdu duná na yüli pa 6 luna, 1 ougùstùs te ku 1 di febrüari. I mi ta haña hopi fastioso ku situashon ta asina, pero nos ta trahando duro riba esei i tin un, ya, un diferensia di pensamentu einan entre gobièrnu ku den e kaso aki Elmar. E hecho ku no a hedge, awor ku nos mira den retrospektiva, bo ta mira komo un eror? Mi ta kere e ta algu hopi tékniko. Na momento ku bo pone e desishon ei a wòrdu tumá, ya no ta tur ora bo pone bo premirá kiko ta bai sosodé i mi no ta un eksperto riba e tereno ei, dus mi no por bisa ku si e desishon pa no hedge ta un eror òf no. Mi no por bisa esei. Mi sa si ku awor aki bou di sirkunstansianan aktual ta ya kaba ora ku a realisá kiko ta sosediendo, espesialmente na Rusia ku Ukraina, ku tabata segun mi muchu lat kaba pa hedge. Momento ei kaba no tabata, ya, bo por hasié, pero e kosto ta hopi haltu. Ku hopi mas pasenshi komersio i konsumidor tin ku karga ora ei pa mira mester bisa e siman aki, pero. No, pa mi e siman aki ta eigenlijk nos a pone un deadline kaba di siman pasá. Dus awe tin kombersashonnan andando, ekspertonan ta sinta na mesa i nos tin nos strategia pensá kaba.